Nabonun, ka nam mite jouse nabonun chibai kahin bol e. Tunia nakom uva kahin seinom chu imacha dang hipon na. Nidang a chun reaction ho ahilou le video ho ana sem jiuvin, tuni vang chu reaction video hung hitapon. Tulai hi social media ahitan na, social media hi nabana eiho ichih theilou uva le, eiho iboi ding u ahin na, kaseinom pen chu imacha dang hipon. Tu chunga Burma langa kikaptona ho hi koi solkhoh hung hilou, koi ngansi tum hung hilou, tahe ipi ham, eiho langa ho aboinau, eiho langa ho athinau chu po hi, jat jat in post jiuvin na, chu hi ga kisei le, tabang hi bol lou a phatah ahin, chuban le, eiho hin thil khat imu uva le, group tin chengin i share pai jiuvin, eiho thu het masangin Meitei ten ima jouse ahe ji tauvin na. Eiho sanga Meitei ten eiho thu joh ahet joh u, eihon ihet kah uva amahon ima jouse ahet jiu tan na. Chu hi, ga kiti le, Meitei te, i group uva hung hi Meitei te hi pang ham pang lou ham hi, hoitah a kikhol ngai in na, ajeh chu eiho thu jouse jin, alikna bana, amahon news ho dunga hung a post man ji tauvin na, eiho la imacha na kihe pha ji lou. Tabang chan gei chu ahi chun langa i sopiu ho, thi ho chu kajana salam len pen kahin pe in, amaho jong nampi a dinga hinkho atuhdoh hitan na, hijeh chun eiho tabang lim ho hi ga suhthang dau tiuvin, ga viral sah dau tiuvin, le kanop ahin na, hinla kei seiji ahilou le kei boi khat ji a, nga ding hi dih pouvin, eimite hi ga kiti mai le, sei jong isei hah u, lou jong ilou chal u, chuban le, thil khat jong, mi hetlou ding khat jong, gangchal a min ahet jing tabang hi, ahithei le bol bol tapou te kati chu ka nam mipite koma hung tem nom nahin tin, chuban le langa ho dinga hon eihon bol thei imacha nei pouvin na. Eiho lang sang, eiho lang hi gal nei jong ibang tapouvin, eiho langa amaho joh khu gal kap dih tah te hiuvin, hichun amaho pan thei chan in panpi go tiuvin, sum le pai kati poi, ahilou sil le pon kati poi, hijeh chun, pan la thei chan in pan, adeh sana amaho hon angaichat u taona kiti hi angaichat neu hin na. Hichu amaho ding jong taona kiti ho hi manpiu tiuvin, chuban houbung tin cheng, nang ti, kei ti, houbung ti umlou a, abona hi, hoitah in amaho dingin taona ho manpiu tiuvin ti chu ko, kahin seinom kit in, chule, amaho hi, tu dinmun a hi, aboi mama jeng uvin na, amaho khu, kimnga manlou hela khu hita khu thachol tah ahilou le, tabang tah khu gal kap hitauvin na, hichun amaho ding hin, hatah uvin taopi tiuvin, amaho adam theina diu le, ahiselna diu le, agal kapnauva Pathen in apanpi diu le, chong hoitah in taona pi neipiu tiuvin. Chuban le kaseinom khat chu imacha dang, tulai khamna theina hin, ga kiti le. Henge, amaho chu koimacha kangohna man hipoi jong. Eiho hi Pathen mi ihiuva le khamna thei langa hin, khamna thei lang hin, kikangsiu tiuvin, chuban le, khamna hin lop pou tiuvin ajeh chu, ipi ham, Meitei ho khu ga kiti mai le, amaho khu gal kap ding tingu le, khamna thei ho ne jiuvin, ahansan ding uva. Hansanna dinga khamna thei ni angaipoi na, eiho a chu ane ve katina man hipoi. Ju le sa hi tahtah ahilou le, damdoi a ijat jat hita ve ta. Chua khu nia hansan, hansan chu hansan ding na hijongle, tabang khu bol pou tiuve. Hoitah pa, gal kap ding tingu le, ikondoh ding tingu le, hoitah in Pathen angin, tao jiu tin hile, Pathen in hansanna eipeh diu hin na, khamna thei a hansan chu, ga kiti le, i Christian hinkho toh kitoh lou hitan, hijeh chun tabang hi bol pou tiuvin, tabang hin um pou te kati nom e, ajeh chun nabol uve, nei khat uve kati man hipon na, Meitei ten bol ta jongle eiho vang chu Pathen a kingai jing u tiuvin, Pathen ngansi pumin, natong jing u tiuvin, chuban le, achaina dinga ga seinom chu, chulanga ho khu ga kiti mai le, tua hung boi a boi hiuvin na, aboinau khu eihon panpi thei jong inei pouvin, bol thei jong iga nei pouvin na. Hijeh a chu, ken jong hiche video kahin sep lou ahin, amaho ding khun, nampin taona neipeh ute ti chu kaga seinom hin tin, kasei la chun kasei val jong um intin, ahilou le kasei khel jong um intin, kasei khel um le Pathen min in kangaidam u tiuvin, ahijongle tunia ding video chu hichan hi chai kit tau tiuvin na. Phat dang kit dan le video ven ana kimuto khom kit tau te ti chu chomlam tah thu kahin sei hin na. Ahijongle hichan hin chai tang kit o.